Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Ingdeng trok sike prapho India ke jokwan arni mati India Independence Day Karbi Anglong along ta prekja madi malong talon pon. Pai ni phai krep ho arni India aso tum areng ke lokpen ke jok arni 1947 aningkan wang India det pi along talon bang bom pen pining an ingdeng trok sike prapho ke chok India Independence Day Karbi Anglong arluta prekjam adi malong talon pon rinti. Lason se Karbi Anglong along Dipu Golf Boys Pathua Klamalong Sitami CEM Dr. Tuliram Ronghang pen patir pi ponlu lapen lason si nijang Karbi Anglong along Sitami Hamren Playground along Sitami pedo ponlu lapen lason si Parokhwa ME School along ta talon pon lason si India anggang pitami talon ponlu Sri Rahul Nath, student of class 6, Chidandi ME School, Galimbari. He also disaster over here. So the name and the awardees are requested to attend around 3 p.m. All the awardees are requested to stay. Denarong ahithialong APHL silamjai sarpo angtong ingti katharapan karchua sai kedengpon. Normati constituency ke parlo denarong ahithialong normati constituency arlo ke ongdung APHL siasong aphan ke kroi ara tatum chingrum si pai ni phai kripli arni kang sam por phai phora achitem apor malom APHL silamjai sarpo angtong ingti katharapan kangthum karne lapen karchua sai kedengpon. Labang swahut angtong ingti katharpen kaning jepon ki ilitum kachesong pulote tomon arwe herai ke chetong vekpo lasineli ke phatek mate jel arlo ke doa hutsita thangnat ke mang hulapen ningki biason abe lapen nomati arat nili phan lapu an nangkang hot nangki pipon thek apon nili chethe dotik ke nomati arat aphan chetene ni puta bang swamaya long angtong ingti katharpen ningjepon Karbi Anglong arlo ilitum ithelam baning chibinang ilitum ke kachesong apin potum phan Dead long ri khaya farman alang to apor ka chipi tumpan akhia da ka chipi ke tumpan a hemari chi open dead long ri khaya farman ke kema tumpan ke la son si kai ke sata me tum ke aman ki bon bom nang ko la pen aning bang ke pa tum bom nang ko la hello la sinili phate ke to oda pulo phate ka lo ki to ta ining gi bia thai se bedelo ani bang si ran na ching hon pulo tam de ko na ining bi thai do na la hello Lasi laso ahor ki pi laso kang hon ki pi ke lake la laso kari lake thep piklo lasi ni pulo ajak tum hajak ranglo thangda nangam pi mobe sa juna ni phanang la rai se kidang ko la hello ke nai ge hala aning alona nang kache than nili phanang ching hon lo po hala so alam thina kache than hala hello ke nang ge India det pi ke jokwan katalon arni ahut bang ingkoi suse kachar liao sumar atum arni ke sopen ke krepna Nijang Karbi Anglong Hamren along pai ni phai krep ho arni India det pi ke jokwan arni katalon pon ahut Hamren along 31 degrees Celsius an arni ke soke dokok ajok March par student ahu sumar atum labang so katalon bom apor ahut arni ke so kachechak un edet ajok bang ingkoi suse au sumar atum ahir ingtang rakpen ke krepna Labang so arni ke sopen ke krep ahu somara tum aphan tong sekot pen se kelang ahemalong ponsi bang ingkoi so se ke charliao somar arni ke sopen ke krep atum aphan selang pon bomlu la sinon malom arni ke so parpik ajok arni ke sopen ta kachire akenang sor phuloni ben orun ingti kathar Karbi Anglong news KSA Hinglong for HRC Organization Secretary Raju Intipen School Awareness Program ke padopon Nijang Karbi Anglong Rongkhang Constituency arlo Longboi Ajer Guri LP School along KSA Inglong for Hamren Regional Committee Organizing Secretary Raju Inti Lapen Athir Teron Vice President Salona Head Branch Kiran Inti Assistant Finance Secretary Salona Head Branch Alang Litum Education Awareness Program Come Parents Meet Pedopon along Chetong Dunsi Mayardi Pidun Lapen bangso awareness padopon nangkok athelake government school along koson pensi quality of education mati mesian pen koson si loke charli ahin chepalong jimapu alam thanbang atum pen api apu atum pen chethan chimun pon
lapen bang somaya long raju ingti pen lamjai ponke o somar atoma phan government school toidun amat apia po atumta chelang donde pulotangte koson si loke thekpo lasi apia po atumta o somara phan kechelang jia phan akinang sot lapen bang somaya long lo charli o somar atoma phan raju ingti ari deng pen notes book lapen pencil sei hui ron pon pen ingsamjen pen bang somai pachun pon